Legon. Wobe menya vi o lo. Baoleshi, Adjringanɔ, e area miwo bete menye nya vi o. Ta nye menya nu mie le dzɔdzɔ o. Be bɔbɔbɔ habɔbɔ ɖe Wometso Matse o, wometso Ho o, wometso Kpɔeta o. Wotso East Legon, Adjringanɔ. Wobe yewoɖunɛ wu mía memiwo le Muganuto me, ta yewova be yewoaxɔ fiakuku le mía si akɔ dzoe. Ayo! Enye ɖeko magblɔ be tsitsiawo be akɔta gbadza melɔ halã o. Ŋ, ta Unity Bɔbɔbɔ Group, East Legon. Nenye be mile klaloa, nɔviwo mina míatsɔ asikpe, ɣlidodo, dzidzɔkpɔkpɔ tso ge eye míaxɔ wo be woaɖe woƒe wɔnawo ɖe to. Míewɔ miniti woame ewo. Esusɔ miniti atɔ̃. Esusɔ miniti atɔ̃. Aha. 2 minutes to say thank you. Esɔ miniti woame eve míagblɔ be akpe na mi. Akpe, akpe, akpe na mía enɔviwo. Unity Bɔbɔbɔ Group tso Ege, Ege ke wotso East Legon. Egatɔwo ƒe de ya wotso. Miƒo asikpɔli na wo, menya wɔna o. Enya kpɔkpɔ menya wɔna o. Ne wole kpɔa, asu be ɖe nya wɔa, gake ne wokɔ wokɔ de toa me, womata wɔ nuɖeke o. Miƒo asikpoli na wo, miƒo asikpoli na wo. Viɖe viɖe mile tete ɖe aƒe ŋu yi ke fia be round gbãtɔa awu enu. Nàde dzesi be bɔbɔbɔ habɔbɔ vovovowo ɖekaɖeka wui evee le mía edome fia nyi ya. Míele edzi yim. Míeda akpe na mía nɔviwo ake, Unity Bɔbɔbɔ Group tso Ege nutome ke yewoe nɔ mía gbɔ. Mexɔe se be woƒe nuwɔwɔwo nya kpɔ na mí eye akɔdada tsɛ ele edzi yim. Nu ɖeka wòle be míade dzesia ye nye be Nenye be wɔna ya yi ke le dzi yim le fia egba no wu enua le December ƒe ŋkeke 70lia, Champions of Champions wɔna ayi edzi. Ta mase ɖe fi o. Ame ene yiwo akpɔ dziɖuɖu le fia woagakpɔ gome le ge nutoa me agawɔ hoʋiʋli. Ta ehiã be míada kɔ ne mi dzi be mikpɔ míaƒe bɔbɔbɔ habɔbɔ ne woayi ɖe ge ava egakpe ta kple ame bubuwo ne woaʋli ho akpɔ ŋgɔgbe dedea ekema ele na mi be mía ada kɔ akpe.